aim tag es tsis yuav es txawm muab nyiag tuaj kho. Thaum no ces kuv yeej yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nim no tus ntxhais thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb los peb yeej txom txom nyem xwb. Ces peb nyob rau pem tej toj siab deb deb kev ya. Ces thaum no nyob rau peb lub zos no ces txawm muaj kawm txog pov hab xwb ces tsis muaj hoo hias lawm. Ces cov txij mos ib mus ces txawm mus kawm nyob rau nram tej nroog. Ces thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm cia siab rau kuv kom kuv mus kawm ntawv. Ces kuv mus kawm ntawv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj nim no muab nyiaj tuaj mus txhawb rau kuv kawm ntawv na. Ces kuv txawm mus kawm kawm ntawv xyoo ib xyoo ob xyoo peb. Thaum kuv kawm kiag xyoo peb, thaum no kuv yog ib tug ntxhais uas hnub nyoog muaj 17 xyoo los yog 16 xyoo ntawd lawm. Ces kuv kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab. Ces hais txog hluas nraug xwb ces yus yeej tham na, yeej tham tab sis hluas nraug no ces lawv txom txom nyem ib yam yus ces lawv tuaj kawm ntawv ib yam yus ces lawv yeej tsis muaj nyiaj thiab. Ces kuv txawm no tham tham cov hluas nraug no los yeej tsis muaj nyiaj, lawv yeej tsis muab tau rau yus. Ces nyob los muaj ib hnub ces kuv txawm tham leej Hmoob ib tug txiv. Tus txiv no ces nws kuj yog ib tug neeg uas muaj hauj lwm thiab. Nws kuj tuaj ua hauj lwm thiab no mas xws li hais tias nws kuj tuaj ua thab ham thiab. Ces thaum no nws tuaj ua hauj lwm mas nws niaj hnub niaj hnub tuaj mus dhau peb txoj kev ntawd. Ces nws txawm pom kuv na, muaj ib hnub ntawd kuv mus da dej ces nws txawm ntsib kuv. Ces nws txawm noog kuv ces nws txawm li no hais tias kuv puas tau muaj hluas nraug ces kuv kuj hais tias tsis tau thiab. Ces nws txawm pib noog kuv tus npawb xov tooj ces kuv txawm qhia rau nws thiab. Ces nws hais rau kuv tias nim no yog kuv twb tsis tau muaj thiab ces kom kuv nrog nws txuas lus ua si. Ces kuv txawm nrog nws txuas lus ua si no, sib sib noog npe thiab sib sib noog xeem tag. Ces thaum no wb txawm sib noog npawb xov tooj ces nws txawm hais rau kuv tias nws tham li ntawd xwb es no nws mam hu xov tooj tuaj nrog kuv tham dua. Ces hnub ntawd wb sib tham li ntawd los tau ib ntus. Ces thaum no nws kuj yog hnub vas xaum na, hnub vas xaum thiab hnub vas thiv no ces kuv cov muam lawv kuj mus tsev tag lawm tab sis nyob li ntawm kuv ces deb deb kev ces kuv tsis tshua mus tsev. Ces nyob rau hnub no ces no kuv tus hluas nraug uas yog tus neeg twb muaj poj niam ntawm no na, nws mam li hu xov tooj tuaj rau kuv ces nws hais tias nws yuav tuaj ntsib kuv, puas muaj neeg nrog kuv nyob. Ces kuv txawm rau nws tias yeej tsis muaj thiab no ces thaum no nws txawm rau kuv tias yog tsis muaj ces kom wb mus ua si no na. Ces kuv rau nws tias mus ua si qhov twg? Nws tias qhov twg los yog kuv nyiam mus. Ob, ces thaum no kuv xav xav kuv yeej tsis tau pom lawv tej chaw ua si thiab. Ces kuv txawm rau nws tias mus ces mus xwb tiag, kuv twb tsis tau pom tej chaw ua si nyob rau hauv lub nroog no. Ces nws txawm rau kuv tias no kuv ib tug ntxhais kawm xwb thiab kuv nyob deb deb tuaj kuv tsis paub. Es nws twb paub ces nws mam li coj no kuv mus ua si. Ces no thaum no ces nws txawm coj kuv mus ua si los nws coj kuv mus rau nim no pem ib qhov chaw zoo zoo nkauj. Thaum no nws wb mus ces wb mus ua si ces no wb yuav los tsev ces nws hais rau kuv tias kuv puas ntshaw dab tsi. Ces kuv rau nws tias dab tsi kuv yeej tsis ntshaw tab sis yog lub caij no tsis muaj nyiaj kawm ntawv lawm es nyuaj nyuaj siab xwb. Ces nws hais rau kuv tias yog nyuaj siab txog tej ntawd xwb kom tsis txhob nyuaj siab, es nws mam muab me ntsis nyiaj rau kuv coj los nim no yuav khaub ncaws kawm ntawv lauj los yog hais tias coj los yuav yam uas kuv nyiam na. Ces thaum no Hmoob tus txiv tsev no txawm muab tau ib qho nyiaj rau kuv thaj tsam li plaub tsib xees. Ces kuv txawm coj los yuav tau ib daim tiab kawm ntawv thiab ib lub tsho thiab nim no yuav li ib tug qhwv ntsej thiab ib txoj me nyuam saw cuav rau kuv. Ces thaum no tsib xees nyiaj nws kuj tseem muaj nuj nqis thiab ces kuv txawm coj los yuav li ntawd. Ces ob, thaum no kuv tham tau lawv tus txiv no muaj muaj nyiaj ces kuv lub siab tseem pib npuab tus txiv no zuj zus lawm. Ho tus txiv tsev ntawm no los tham tau kuv ces no nws txawm pib ua zoo rau kuv kom nws tau kuv lub cev nkauj xwb. Ces ob, nws tham tham kuv los tau ib ntus thiab nws pheej muaj nyiaj pheej muaj nyiaj li ntawd ces ua rau kuv swb nws lawm na. Ces nws txawm rau kuv tias nim no wb ua nkauj ua nraug ntev ntev no lawm es kom kuv mus nrog nws ua si ib hnub. Ces thaum no kuv txawm txiav txim siab mus nrog nws ua si ib hnub na. Wb mus ua si ib hnub ces nws rau kuv tias no nws twb nyiam nyiam kuv thiab es kom kuv muab kuv lub cev rau nws. Ces kuv tias ua cas ho xav tau. Ces nws tias yam uas txiv neej nyiam nyiam ces twb yog yus lub cev nkauj xwb xwb, thiab yam lawv nyiam nyiam ces twb yog poj niam xwb, twb yog tias lawv ntshaw ntshaw qhov ntawd lawv thiaj nyiam. Thaum no ces nws pib hais kiag li no rau kuv ces kuv los kuj yog ib tug ntxhais tsis tau paub dua thiab. Ces kuv txawm tias nyob ntawm nws xwb, yog hais tias kuv ua tau rau nws zoo siab ces nyob ntawm nws no, ua tau rau nws zoo siab ces kuv yeej kam thiab ua rau no nws nyiam. Ces thaum no ces kuv txawm hnav daim tiab kawm ntawv xwb ces thiab hnav lub tsho dawb dawb. Ces nws muab kuv daws khawm tsuag tsuag kuv ob lub tsho na. Nws muab kuv daws khawm tag ces thaum no tshuav kuv lub tsho khiab mis. Ces nws txawm muab kuv lub tsho khiab mis hle hlo. Thaum no yus me nyuam ntxhais xwb nws muab yus hle hlo li ntawd mas ua rau yus ib ce xob vog hos, ua tau rau yus ua paum tawv tag zog. Ces thaum no ces lawv tus txiv tsev no mas nws yog ib tug neeg muaj poj niam dua los lawm ces nws txawj txawj ua na. Ces nws txawm muab kuv hle khaub ncaws tsuag tsuag ces nws muab kuv daim tiab hle hlo pov rau nram ko taw txaj. Ces nws muab kuv qhauv kiag rau nim no ntawm lub txaj pw na. Ces nws txawm muab kiag nws qhov ncauj coj los ntxais kiag kuv lub mis no ntxij ntxij ntxej ntxej ntxij ntxij ntxej ntxej. Kuv hnov tau tias rhiab ib ce thiab ua rau kuv lub paum tawv tshaj plaws li. Ces thaum no nws muab ntxais ntxais tag ces nws tig loo nim no los kov kuv lub paum. Thaum no ces nws xuas kiag nws qhov ncauj los yaim kuv lub paum mas yaim sab no yaim sab tod. Nws yeej tsis paub tias yus lub paum tsw ntxhiab los tsis tsw mas nws yeej yaim tag zog, yaim tag zog. Ces thaum no nws yaim yaim zog ces ua rau kuv lub paum tawv ces ua rau kuv ntxob ntxob pawg. Ces nws rau kuv tias kuv puas tawv ces kuv tias kuj tawv thiab mas. Ces thaum no ces tus txiv tsev ntawm no tus qau tawv tag zog lawm na. Ces nws txawm xuas kiag nws tus qau coj los ua kiag kuv. Thaum no nws muab kiag nws tus qau coj los ntxig kiag kuv lub paum mas tib rab loj loj hos. Thaum nkag kiag rau pem mas hnov mob rhiab nkais. Mas nws ua kuv mas nws teb xoom teb xoom mas kuv mas lub suab mas ntsaj mas Thaum no kuv ntsaj li no ces ua rau no tus txiv tsev ntawd txawm hais rau kuv tias puas zoo thiab. Ces kuv txawm rau nws tias yeej zoo thiab tab sis mas mob mob. Ces nws rau kuv tias kuv yog ib tug ntxhais hluas nkauj kuv nyuam qhuav mag nim no tus txiv no aim xwb ces thiaj mob mob. Tab sis kom kuv ua kom dhau qhov no ces ntawd ces kuv yuav swm zuj zus ces ua tsis mob lawm. Ces thaum no nws txawm muab kuv ua li no tag. Nws ua kuv mas nws lub pob tw mas nqa hlawv hlo nqa hlawv hlo, ho nws muab kiag kuv sab tes khaum kiag rau sab xub pwg. Mas nws muab yus ua mas nws muab no yus kov mis. Thaum no nws ua ua kuv thiab kov kov kuv ob lub mis tag ces nws muab kuv ua tsuag tsuag thaj tsam li plaub tsib nas this ntawd. Thaum no nws muab kuv aim tag ces nws txawm rau kuv tias nws aim kuv tag lawm, es kom kuv hnav ris tsho wb yuav los tsev. Ces kuv kuj hnav ris tsho wb yuav los tsev ces nws txawm rov qab muab tau tsib xees nyiaj rau kuv thiab. Ces thaum no nws pheej ua kuv, nws pheej muab nyiaj rau kuv ces kuv yog ib tug neeg txom nyem thiab ces kuv txawm ua li nws ua thiab. Ces nim no kuv txawm ua ib yam nws xav thiab na. Zaum no nws ua kuv tag nws muab tau tsib xees nyiaj ces kuv kuj zoo siab, kuv xav tias ua cas khwv nyiaj yooj yim luaj. Ces thaum no wb sib aim zaum no tag ces nws mus tsev los nws pheej hu xov tooj tuaj hu xov tooj tuaj nrog kuv tham na. Ces thaum no kuv pheej nrog nws tham nrog nws tham ces kuv tus no, Hmoob tus txiv tsev ntawm no txawm pib ua siab phem rau nws tus poj niam thiab. Ces nws ua phem phem rau nws tus poj niam tab sis nws hu tuaj nrog yus tham mas nws hais lus zoo zoo. Tej thaum mas yus hnov sib sib ceg nyob rau hauv xov tooj yus xav tias ua cas ho sib ceg. Ces yus nug nws tias ua cas ho sib ceg ces nws hais rau yus tias poj niam tsis nkag siab yus ib yam kuv, kuv mas thiaj nkag siab nws xwb. Ces thaum no nkawd sib ceg tag los nws khiav tuaj nrog kuv nyob, sib ceg tag los nws tuaj piav nws tej kev lwj siab rau kuv. Thaum no ces kuv txawm pib nim no ua zoo zoo rau nws thiab. Ces nyob los muaj ob hnub tom qab ces thaum no tus poj niam tsis tshua ntseeg tus txiv siab lawm na. Ces vas xaum vas thiv los tus txiv ntawm no yeej tsis mus nrog tus poj niam ua teb los yeej tsis pab tus poj niam no li. Ces nws pheej tuaj nrog kuv nyob, tuaj coj kuv mus ua si, nws nqa nws tej nyiaj tuaj rau yus siv yam tsis khuv xim hlo. Ces thaum no nws txawm coj kuv mus ua si nyob rau pog pem ib lub rooj siab siab. Ces kuv txawm nrog nws mus ua si na, hnub no wb mus ua si ces kuv lom zem tag zog. Ces wb mus txog pem ces nim no nws txawm hais rau kuv tias hnov nws xav aim kuv dua thiab, es kom kuv rov qab muab kuv lub cev nkauj xwb rau nws aim dua ib zaug. Ces thaum no kuv yeej kam loo thiab na. Kuv yeej kam loo ces thaum no nws ho tsis hle kuv lub tsho lawm thiab, tab sis mas nws txawm qaws kiag kuv daim tiab rau pem kuv lub pob tais. Thaum nws qaws kiag kuv daim tiab rau pem lub pob tais ces nws txawm los muab kuv aim na. Nws txawm los muab kuv aim lauj, nws xuas kiag nws tus qau loj coj los ntxig nplho rau hauv kuv lub paum. Thaum no ces tsis tshua hnov mob li thawj zaug lawm. Ces nws siv siv zog xoom siv zog xoom ces kuv ntsia nws pob tw ces yeej co nto ho kuv ntsia mus rau saum tej nplooj hmab nplooj ntoos ces yeej pom laim txias cuag yam dab tsi xwb. Ces thaum no nws aim kuv tag ces nws txawm no hais rau kuv tias kuv mas zoo ua tas zog. Ces nws txawm muab kuv aim ntawd tag ces wb txawm nyuam qhuav rub ris kiag npog kiag kuv vov kiag kuv daim tiab xwb na. Ces twb ua rau nws tus poj niam thiab muaj ib tug niam ntxawm nkawd twb tuaj ntes tau wb. Thaum tuaj ntes kiag tau wb ces nws tsis zoo siab li los ces nws thiab nws tus txiv nkawd sib ceg sib ceg sib ceg. Ces nws tus poj niam kuj hais rau kuv tias hauv ntiaj teb no hluas nraug twb muaj coob ua cas kuv tsis tham, ua cas kuv txawm los tham laib nws niag txiv thiab nws niag txiv yog neeg ua laib twb tsis hlub nws li. Thaum ub nws tseem hluas ib yam kuv nws tsis paub nws thiaj los yuav tau xwb. Es kom tam sim no kuv tseem hluas hluas ces kuv kav tsij mus pib kuv ib lub neej thiab mus tham rau lwm tus xwb na. Ces ua rau kuv xav tias tej zaum kuj yog ib yam li ntawd los tsis yog. Ua li cas txiv neej no mas thaum nyob nrog yus hais lus zoo, tab sis thaum yuav kiag tau li tus niam tsev no lawm, es ho tsis pab tus niam tsev no ua noj ua haus es nws ho tuaj nrog yus nyob. Thaum no ces kuv mam xav tau li no, ces tus poj niam tsis zoo siab ces txawm los sib tham. Txawm hu kwv hu tij thiab txawm hu kuv niam lawv sawv daws tuaj tham na. Tuaj tham ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nkawd kuj tsis txaus siab thiab, rau qhov kuv yog nkawd ib tug ntxhais, nkawd niaj hnub tso kuv tuaj kawm ntawv, xa tej nyiaj tuaj rau kuv siv. Ho tus txiv neej nram no twb paub ntsoov tias nws tseem yog ib tug neeg muaj poj niam es nws ho tuaj tham tuaj deev kuv lawm ces nim no kom lawv kav tsij muab nyiaj los kho xwb. Ces thaum no ces tus poj niam ntawd tsis kam li no, tus poj niam ntawd hais tias kuv twb txaus siab ces tsis pub kho. Ces cov kwv tij neej laus ces lawv txawm hais tias phua rub nrab, tus ntxhais ces yeej tsis tshua txhaum, txhaum rau tus tub vim tus tub tuaj tham ces tus ntxhais tsis paub, tus ntxhais thiaj tham thiab tuaj dag npaum ub npaum no. Ces thaum no tseem muab sib tham sib tham li ntawd, tseem muab sib kho ces txawm muab txiav txim yog no tus niam tsev thiab tus txiv tsev ntawm no yog 5 lab nyiaj coj los kho rau kuv. Ces txawm muab coj los kho kuv, kho kuv tag ces kuv txawj txawj muag rau kuv tej phooj ywg uas nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv hauv. Ces kuv txawm los mus tsev lawm na, kuv los mus tsev nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob nyob. Ces thaum no kuv nyob nyob tau ib ntus ces kuv mloog kuv lub cev zoo nkaus txawv txawv lawm na. Ces kuv txawm tham qhia rau kuv niam ces kuv niam txawm hais rau kuv tias yog li ces kom txhob qhia rau kuv txiv ib tsam thaum kuv txiv uas paub ces kuv txiv no tsis txaus siab rau kuv thiab kuv niam na. Ces kuv niam thiaj coj kuv, wb coj mus muab kuv tus me nyuam tshem lawm na, wb mus tshem nyob rau nram hoob maum tag ces wb kuj los tsev. Tab sis mas thaum no me nyuam tseem me me xwb ces tshem tag los zoo nkaus tsis tshua saib yus. Ces nyob nyob tom qab no tsis ntev ces kuv txawm tham ib tug Hmoob Meskas. Ces tus Hmoob Meskas no thiab kuv wb sib tham ces zoo nkaus li nws kuj hlub hlub yus thiab na. Ces kuv nrog nws tham tham ces nws hais rau kuv hais tias no kuv muaj pes tsawg xyoo, ces kuv hais rau nws tias kuv muaj 18 xyoo lawm. Thaum no tus nraug Hmoob Meskas no nws kuj nyiam nyiam kuv thiab nws kuj yog tib neeg laus lawm. Ces kuv niam hais tias lawv txom txom nyem los yog kuv txom txom nyem no, nws yeej muab kiag me ntsis nyiaj coj los pab yus thiab pab yus niam yus txiv no na. Ces kuv txawm xav tias yog hais tias nws twb hlub yus li no lawm ces yog nws yuav yus los yus yeej yuav thiab. Vim rau qhov yus twb mag lwm tus muab yus aim ua ntej es lawv twb tsis yuav yus, lawv twb muab nyiaj los kho yus xwb. Ces kuv txawm txiav txim siab no los nrog tus Hmoob Meskas no tham tham tau ib tog xyoo. Ces no tham tham kuj sib haum siab sib nkag siab thiab. Ces nws txawm no los saib kuv na. Nws los saib kuv ces nws kuj nyiam nyiam kuv li kuv nyiam nws thiab. Ces nws txawm yuav tau kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv los nyob tau ib xyoos ntau tom qab. Ces thaum no nws yuav tau kuv ces nws mus ces nws yeej xa nyiaj los pab kuv thiab kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces kuj ua rau peb lub neej kuj zoo lawm zuj zus lawm. Ces thaum no kuv tus me txiv Hmoob Meskas no tseem ua lub ntaub ntawv es los tos kuv lawm na. Tos kuv lawm ces kuv los nrog nws ua lub neej, nws hlub kuv tas zog. Ib qho hauj lwm hnyav los nws yeej hais tias kom yus txhob ua, es cia rau ntawd thaum twg yog thav no nws los nrog kuv ua. Nws yuav tau kuv los nws hlub kuv tas zog lauj. Ces kuv txawm los nrog nws nyob tau ib xyoos ob xyoos kuv txawm muab nws kiag nws tus me nyuam. Thaum kuv muab kiag nws tus me nyuam mas nws haj yam hlub kuv los nws hlub hlub yus tas zog, nws yeej tsis pub yus ua yam dab tsi li, ib tsam ces ua rau nws tus me nyuam sav. Thaum wb twb los muaj peb plaub tug me nyuam ntawd ua ke tag, ces nws yeej los laus lawm na, nws yeej los laus niaj hnub niam no nws yeej tseem nrog yus nyob. Tab sis mas no txoj kev tham no ces kuv tsuas muab tham coj los ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog hais tias yus ua ib tug ntxhais nyob es cov txiv neej no tej tug saib tsis taus yus ces ua li ntawd rau yus xwb. Es kuv tsuas los muab kuv txoj dab neeg ntawm no coj los tham xaus li no xwb es ua tsaug ntau ntau rau txhua tus uas los koom kuv thiab los mloog kuv uas nyob rau hnub no los yog hmo no na.